Inyanga indilandele ukuya ekhaya. Ibhalwe nguElizabeth Bewley. Imizobo nguMasumi Furukawa. Ndinomhlobo wam oyedwa ophuma ebusuku kuphela. Akazange alahlakane nam yaye ukhangeleka emhle kakhulu. Namhlanje mna notata siyagoduka ngelixa ilanga lisiya kutshona. Inyanga yam ithi molo kum, ayilibali. Ngobunye ubusuku uliceba, into encinci apha ebengezelayo esibhakabhakeni. Nokuba ufihlakele kuloo mafu asibekeleyo, asiphosana. Ngamanye amaxesha inyanga yam inkulu njengoba injalo ngobu busuku. Uyakhanya, uyabengezela kwaye uyamenyezela. Uphanyazisa isibhakabhaka ngokukhanya. Siye sithi naxa sihambela kude okanye kufutshane nekhaya, umhlobo wam unyanga usoloko endifumana nokuba sele sibhadula phi na. Sithi xa sifika ngasekhaya akukho mfuneko yokuba ndijonge ukuze ndazi ukuba umhlobo wam unyanga uhamba ngqo emveni kwethu. Kum uyakusoloko eqaqamba. Ngoku sele siza kufika ekhaya, utata undibalisela amabali apha endleleni. Usoloko endenza ndihleke, ndincume ngalo lonke ixesha sincokola. Kodwa umhlobo wam unyanga akathethi kangako. Ungumhlobo othuleyo. Ndicinga ukuba wonwabele nje ukukhanya, ndithembele ekukhanyeni kwakhe. Ngaphaya kwefestile ndibona umama wam. Utata uyandiphakamisa ahambe nam ukungena ngaphakathi eyadini. Konke kuzolile kuthe cwaka. Ngelixa sivula ucango, ndiyazi ukuba asisodwa. Ndijonga phezulu esibhakabhakeni ndibone ukuba inyanga indilandele ukuya ekhaya. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.